Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. 2026 ning May shata 23, wut ta, ndan Jinghpaw gang, matsat shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Sut Myihtoi kaw na hti shana sa wa sa na re. Sinpraw ginwang ginjaw masat 3 dap 1, Manmaw hpyen man kata, tengma 5 grup yin kaw, State Commission hte KIA pawng hpawm hpyen bung ni, May shata 22 ya shana hkying 7 kaw nna, hkying 9 aten du hkra gasat gala majan byin ai lam chye lu ai. Htapa ya 1003 303 dap na State Commission ni gaw, KIA hte pawng hpawm hpyen bung ni shara la nga ai tengma 5 grup yin de laknak kaji kaba hte gap gasat nna, shamu shamawt lung wa ai majaw, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni kawn hkap shingla gasat nna lahkawng maga gasat gala majan byin ai lam nga ai re. State Commission ni gaw Manmaw hpyen man de May shata 19 ya shana ni hta mung jet fighter hte wa gap gasat ai re. Y-8 hte malu masha arung arai wat hkrat ai lam shani shagu ngu na galaw nga ai re. Manmaw hpyen man kata ndai laman State Commission hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ding yang re lam, shi sawk Maja Yang Salum shiga jaw da ai re. Sinna Dingda Ginwang Ginjaw Komiti a lam masan hte maren, Hkamja Dap kawn lit la nna, hpaw sharin ai masat ya langai ningpawt ninghpang, PMTC jawng yu hpawng hpe, May shata 23 ya shani, masat 8 dap 1, Daju hta galaw la lu sai re. PMTC jawng hpe lai wa sai, 2025 ning June lai shata 24 kawn hpang nhtawm, 2026 ning May shata 21 ya shani du hkra hpaw sharin ai rai nna, jawng yu ai jawng ma yawng 78 re ai. Sharin ginhpan ni gaw, langai, nursing care, lahkawng, anatomy, block, masum, first aid, mali, neurosurgery, manga, obstetrics and gynecology, kru, medicine, sanit, essential drugs, matsat, pharmacology, jahku, physical examination, shi, nutrition ni re lam chye lu ai. Jawng yu hpawng lamang hta Sinna Dingda Ginwang Ginjaw Hkamja Du, Du Up, Lakum, Tu Nan kawn, wunkat yu la sai tsi sara sara num nnan ni hpe, ningpawt ninghpang tsi hpaji ni hpe sharin hkaja la sai hte maren, matut nna tsi hpaji hpe matut n di hkaja mat wa nna, tsi rung, tsi gawk a tara ni hpe hkan sa let, man ang ai magam bungli ni hpe htep lahti gun hpai na hte, tinang kaw du wa ai machyi masha ni hpe atsawm yu gawn lajang sa wa ga, nga nna jawng yu shatsam mungga shaga sai re. PMT ningpawt ninghpang tsi jawng hpe bai du wa na shaning ni hta mung, matut hpaw sharin sa wa na masing ni mung nga ai lam, seng ang ai ni tsun ai hpe, shi sawk Zai Lat Tang madun da ai. Sagai ginra kata mare na hpyen hprawng koi yan hkawm nga ai mung shawa ni du hkra ladaw galai wa ai majaw, ma kaji dinggai dingla n nga yawng ngu na ram, kan mase madawn machyi hkam sha nga ai re lam, hpyen yen lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Mare masha ni tinang a mare kata de State Commission hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala grai laja wa ai majaw, nam maling ni hkan hprawng koi yen hkawm nna, lam magup yak hkak nga ai ten, ya na zawn kan mase madawn ai lam ni byin sawng wa ai hte, tsi tsi gawn lajang la na matu tsi jaw gawk n nga yak hkak hkrum nga ai re lam, mung shawa langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Ndai zawn machyi sawng ai lam gaw, ma kaji ni kaw grau nna madung byin nga ai re majaw, n-gun rawng ai malu masha ni mung ra kadawn nga ai sha n-ga, mare de malu masha wa gan la na mung, State Commission hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt lam ding yang galaw nga ai majaw, mung shawa ni myit ginchyum chyat byin hkrum nga ai re hpe chye lu ai re. Hpyen yen mung shawa ni hta madung gaw tsi mawan yak hkak nga ai re. Marang htu sawng wa yang nta ginsum n ngang ai lam, kayun ai zawn re ni byin hkrum nga ai re majaw, hpyen yen ginsum ni mung bai gaw gap gram sharai la ra ai lam hta, ja gumhpraw hte hpri zut gaw gap lang arung arai amyu myu ra kadawn nga ai re hte, buga masha ni ya ten dumbru dumbra hpyen koi yen hkawm nga ai re lam, komiti ni shana wa ai hpe, shi sawk Hprawm Ai shiga jaw da ai re. Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.